10-11 anni, classe C. Sì? Non so. Ce l'avete? Un pochino la coppia? No. Qui, sesto posto. Quinto posto, coppia numero 55, Mattia e Marta, Tito Montieri. I primi quattro note. Quarto posto, coppia numero 47, Claudio e Valeria, Ello Special Dancing. Terzo posto, coppia numero 50, Michele e Giulia, Ello Special Dancing. Tutto in campo. Secondo posto, coppia numero 52. Primo posto, coppia numero 57, Matteo Cristina. 14-15 anni, classe B. L'ha presa in braccio.